Baru dua gelas. Dua gelas. Mau dua gelas lagi? Jangan nyanyi dah. Nyanyi. Kurang banyak, mendingan tempayannya aja suruh gua kemari. Gue pikirin lu, mana gue sakit gigi semalam gak bisa tidur. Gue takut lu mati, gue lagi sakit gigi gak bisa gue kuburin lu. Sama mati? Kalau lu mati. Wah, jauh, jauh, jauh. Penyanyinya Mirna. Wah, goyangannya pingunya cia. Juragan sih, kalau juragan ngikut pasti juragan gak terpesona. Aduh, sakit gigi sakit banget. Jangan kata musuh, teman juga jangan, sakit gigi. Gue dikesenirin Kinari pulang-pulang nih kemana tahu ya Allah. Pulang dari pagi malam, Kinari pagi pulang-pulang. Kalau di hidup aja mati, kita lagi sakit gigi, bener-bener urusin dia dikubur. Aduh, emang dasar pembantu biar disayang kayak apa. Kalau mau pulang-pulang juga, kalau mau jalanin kesenangan juga ya. Lagi jalinan kasih cintaku padamu, cuma karena rupiah lalu kau berpaling sayangku padamu, daripada sakit hati lebih baik sakit gigi ini biar tak mengapa. Rela rela ku rela kau sakit gigi. Rin, karena yang di atas, wah ilah itu dangdut. Dangdut ini gigi gue sakit. Penyanyinya ya. Gigi gue sakit, lu kenapa lu nyanyiin? Hah? Gigi gue, aduh. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Biar tak Juragan mau nangis seperti orang darah panasan sih. Gue lagi sakit gigi, gue lagi nangis meriah semalam gak bisa tidur. Lu nyanyiin gue. Dan nyanyi mana orang ngantuk, mana disiram lagi. Jangan nyanyi begitu. Sampai nyanyi sakit gigi? Iya. Nggak tahu ya? Enggak. Wah. Tadi lu yang nyanyi kok. Itu yang nyanyi sakit gigi penyanyinya. Nyanyi lagi, Ini apa nih? Ini apa nih? Saya mah bukan ngatain juragan, saya mah juga lagu daripada sakit hati. Juragan masih normal nggak kan? Lah orang dibasahin semua. Ini gigi sakit. Kan yang sakit gigi masih udah relain, saya udah ikhlas, saya udah redo, Baru dua gelas nih, baru dua gelas. Dua gelas, Mau dua gelas lagi? Jangan nyanyi dah. Nyanyi. Kurang banyak, mendingan tempayannya aja suruh gua kemari. Gue pikirin lu, mana gue sakit gigi semalam gak bisa tidur. Gue takut lu mati, gue lagi sakit gigi gak bisa gue kuburin lu. Sama mati? Kalau lu mati. Wah, jauh, jauh, jauh. Penyanyinya Mirna. Wah, goyangannya pingunya cia. Juragan sih, kalau juragan ngikut pasti juragan gak terpesona. Ingat sakit giginya kan tuh. Itu si Tete belum nyanyi. Apa? Si Andan Tete. Apa? Si Andan Tete. Andan Hamdan. Ada. Daripada udah lagi siap lagi aja. Makanya tiba sakit gigi udah sama juga kayak bocah habis disunatin. Sakit dari malam. Giginya mana kan? Ini yang ini. Yang itu. Kata saya mau begini. Itu ini obat dari mana ini? Ini orang ngajarin minum kayu manis. Ini orang ngajar obat apaan demek. Yang tadi air asam. Ini ngapa minum kayu manis? Jangan minum kayu manis. Gak kelor minum. Sakit gigi makan kayu manis. Emang juragan jadi ular kayu? Ini apa nih? Ini apa, Rin? Ini ntar saya nyanyi lagi nih, Sekarang tolongin gue, Rin. Tolongin ngapa berobat, ngapa berobat? Juragan kuno sih termasuknya. Makanya tolongin gue. Rindu aku setiap hari. Udah menyiram lagi aja tidak? Lu sekarang tolongin gue. Tolongin kemana? Cari dokter gigi, terus ntar dikasih resep, lu beli obat di apotek. Dokter apa? Dokter gigi. Maksudnya tukang ngobatin? Dokter! Goblok! Iya, yang tukang ngobatin gigi gitu. Dokter gigi? Emang ada dokter gigi? Ada. Gigi jadi dokter? Ya, kiri. Ya, masih. Lu cari bukunya. Ah, ini pokoknya begini kan, kalau juragan pengen waras, makanya juragan kudu tahu dong. Zaman udah modern, segala daun angsana itu apa nih? Ini. Udah biru kayak blau. Itu diminum. Belum. Minum aja kita udah kagak mabuk. Waras kagak itu mabuk. Terus sekarang lu panggil ke dokter. Nah, juragan jangan sembarangan manggil dokter. Ini hari apa? Hari Minggu. Dokternya pada perek, lagi pada santai sama anak bininya. Macem-macem kamu. Bilangin sama dokter, lu cari semua dokter. Bilangin yang sakit Amir, orang paling kaya di kampung Bengek. Dia nggak mau, lu culik. Gan, saya belum tidur pisan ini. Tidur pisan, bodo amat lu mampus kek. Yang penting gua baik, tahu nggak? Kalau juragan sekarang lu jangan. Bodoh kan. Sekalian bilangin sama RT. Aduh. Mau gua kagak bisa rapat ntar. Gua sakit gigi, bilangin sama RT. Jangan. Jangan senang. Lah juragan mau begitu lagi dah. Ini mana lepek pakai saya ini dulu, saya sesalin dulu. Nggak pakai salin, salin gua tambahin. Biar itu. Ini kalau dokternya kagak ada, kemana saya? Aduh, minta tolong sama tukang pukul, culik tuh dokter. Aduh, ini. Culik. Juragan kali kamu resep banget enak banget orang diculik. Aduh. Udah kan ya? Iya, jalan deh cari dokter ini. Ngomong-ngomong, juragan udah goreng nasi belum kan? Ya, jangan goreng nasi segala macam, aduh, apa, aduh. Saya belum sarapan ini. Aduh, mati mendingan lu, aduh. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi. Ya tak mengapa. Nah, Raja mana lagi Raja? Raja pakai pegian juga. Ngambek kan Raja nih. Ah, ada kayaknya. Ini nggak bisa berapa lagi. Ini rasanya kuda begini. Kuda, Sandi. Assalamualaikum. Kuda rasanya nih, nggak ada ngambek nih. RT. Rin, anak Rin. Gua ngesang ke RT senang main ginian. Mau lagi? RT mikirin apa aja sih? Ini sekali lagi. Bapak RT senang main ginian. Lu bisa main ginian, Rin? Ah, enggak bisa. Sering main ginian lo? Belum tahu saya mah. Nggak ngerti juga kagak. Belajar di mana? Lah orang kagak bisa belajar. Kagak bisa, saya main ginian ngerti juga kagak. Main aja iseng-iseng, Rin. Iseng-iseng lah, iseng bener kalau kagak bisa mah. Ini ngomong-ngomong saya mau laporan nih, disuruh sama Pamir. Ini laporan sama Pamir, Pamir kagak bisa ini, nggak bisa ikut kumpulan apa-apaan tuh. Ya ngomongin rajanya hilang. Rajanya hilang. Bukan ngomong ini. Ini lain bener ini atau ini? Kuda di mana nih ya? Kuda di kandang. Lah di mana? Pak Amir besok rapat gak bisa datang, orangnya lagi sakit gigi. Nah, iya supaya bapak tahu aja. Nah, gua dulu dah. Ya. Apa? Jalan lu. Jalan kemana? Laporannya udah diterima belum? Terus jalan aja. Mau jalan. Jalan kemana? Tuh lu. Main ini? Main catur. Kagak bisa. Orang kalau kagak bisa kan kagak bisa juga. Coba ayo. Orang kagak bisa suruh cobain. Tuh. Kalau dia jalannya miring nih. Miring jalannya nih. Nih, ginan miring jalannya. Makanya miring.